Maith agat a Mháirín. Sea, d'fhágas cúraimí na heagarthóireachta sa Ghúm uaim tamall de bhlianta ó shin ach táim saor anois chun a leithéid seo de chaint a dhéanamh. Is cuimhin liom duine a rá mar gheall ar ócáid éigin bheith ann roinnt blianta ó shin, sílim go raibh an nath a d'úsáid sé ná, ach an seomra a bheith níos lú bheadh an áit lán, ach sílim gur a mhalairt atá i gceist inniu, ach an seomra. Pé scéal é. So, bhíos, nuair, cuirfidh mé tús le seo anois mar tá sé ag obair, bhuel, níl mé tar éis é a mhúchadh anois, a Chormaic, no. Tá mé ag brath go hiomlán ar Chormac ansan anois, mé. So, sin mar atá agamsa anois, roghnú na bhfocal mar a bhí, nó mar a samhlaíodh dúinn é, abair, nuair a cuireadh na foclóirí nó na tionscadail seo ar bun ar dtús. Na forais nua uile-oileánda, b'in an túsphointe, abair, a bhí ag ré nua na bhfocal agus na bhfoclóirí ag Foras na Gaeilge. Bunaíodh iad san In 1999, deireadh 1999, bhí an Foras Teangan ann agus dar ndóigh bhí dhá chuid ann, Foras na Gaeilge, cúraimí Bhord na Gaeilge, an Gúm agus an Choiste Téarmaíochta a aistríodh go dtí Foras na Gaeilge an uair sin. Agus níl sé i gceist agam dul isteach go rómhion ins na cúraimí sin ach an pointe tábhachtach ar fad a bhain leis seo ar fad ná gur leagadh an fhoclóireacht agus forbairt na foclóireachta mar chúram ar leith insa reachtaíocht a bhunaigh a bhí laistiar de bhunú na bhforas tras-teorann uile in san Acht a ritheadh in sa dá pharlaimint i Londain agus i mBleá Cliath, go raibh bonn reachtúil fé chúram na foclóireachta agus bhí sé sin ana thábhachtach mar thúsphointe le forbairt na bhfoclóirí ins na bhfoclóirí nua a bhí ag teastáilt go géar agus a bhí aitheanta go léir ag scata mór daoine le fada. Mar bhí, dar ndóigh, an foclóir Gaeilge, Béarla-Gaeilge de Bhaldraithe mar a thugtaí air, san 1959 a foilsíodh é sin agus bhí, dar ndóigh, foclóir Gaeilge-Béarla Uí Dhónaill, 1978. Foilsíodh é sin. So, in ainneoin gur gineadh na foclóirí eile sin, an gearrfhoclóir, abair, a cuireadh amach i 1981, ní raibh aon, b'in an leagan de FBG, nó FGB mar a ba cheart a thabhairt air, gan na tagairtí liteartha agus mar sin de. Agus an foclóir póca agus an foclóir scoile, gurb ionann iad ach iad leagtha amach i bhformáid éagsúla. Ba. Fhoclóirí dátheangacha iad sin arís a gineadh as bunachar Fhoclóir Uí Dhónaill. Ach bhí tamall fada ann. An foclóir beag, cuireadh le chéile é i 1991, sin foclóir, bhíothas ag caint air sin inné, foclóir aonteangach Gaeilge, dar ndóigh. Agus fad an ama sin ar fad, ó, abair, foilsíodh, abair, an foclóir póca agus an foclóir scoile i 1987 ag an nGúm agus ag. a bhí fé scáth na Roinne Oideachais ag an am. Bhí na sainfhoclóirí téarmaíochta á bhfoilsiú i rith an ama leis, obair, sin torthaí obair an Choiste Téarmaíochta. So, bhí siad san ar fad ag teacht ach bhí sé aitheanta le fada go raibh géarghá le foclóir nua Béarla-Gaeilge mar bhí an Béarla ag athrú i rith an ama, dar ndóigh, agus in ainneoin go raibh sé fógartha, b'fhéidir, ag an Roinn Oideachais go gcuirfí tús le foclóir nua Béarla-Gaeilge gan an maoiniú a bheith curtha ar fáil dó agus gan aon bhonn reachtúil ná cúram reachtúil a bheith air laistiar den gheallúint sin, níor tugadh fé. Ach so. Is cuimhin liom gur eagraíodh foclóir, seimineár ar an bhfoclóir, sílim, i gceannáras Bhord na Gaeilge i 1999 agus caithfear aitheantas a thabhairt do Mhícheál Ó Gruagáin a bhí ina phríomhfheidhmeannach ar Bhord na Gaeilge agus ansan a leath isteach, abair, ceapadh é, bhí sé ina chéad phríomhfheidhmeannach ar Fhoras na Gaeilge leis ina dhiaidh san agus ansan nuair a d'éirigh sé as san tar éis cúpla bliain chuaigh sé ag plé leis an bhfoclóireacht ar bhonn saghas páirtaimsire leis an dtionscal nua. Ach bhí, bhí seisean agus ní mór an t-aitheantas sin a thabhairt dó, bhí sé ag brú ceist na bhfoclóirí agus foclóir nua a chur ar bun ón gcéad lá riamh agus dar ndóigh bhí sé sin tábhachtach agus bhí, bhí glacadh, is cuimhin liom an seimineár sin a reachtáladh, abair, i 1999, Séamus Mac Mathúna ó Ollscoil Uladh, thug sé spléachadh dúinn don gcéad uair, b'fhéidir, cuid againn a bhí ag plé leis an dteanga le tamall, ar an gcur chuige nua a bhí ag teacht ar an bhfoclóireacht agus beidh mé ag déanamh níos mó cainte air sin ar ball, ach an foclóireacht, foclóireacht nua-aimseartha mar a déarfá agus thug sé. Bhí sé ag cur síos dúinn ar an tslí a láimhseáiltear ceannfhocail ar leith, QWIC, Keyword in Context agus a leithéidí sin. So, thug sé saghas cineál réamhspléachadh dúinn ar ar an gcur chuige a bhain leis na leis an bhfoclóireacht nua-aimseartha mar cheird agus mar ghairm. Agus dar ndóigh bhí, fén am so leis, bhí na foclóirí póca an GEM, foclóirí póca Gaeilge Béarla Béarla Gaeilge ar bun ag na mórfhoilsitheoirí foclóirí Collins agus Oxford University Press, OUP. So bhí siad san, d'aithníodar san go raibh an córas ag athrú agus chomh maith leis sin go mbeadh, bhíodh an-éileamh agus tá an-éileamh i gcónaí ag an aos scoile ar fhoclóirí. Dar ndóigh bhí an foclóir póca a chuir an Gúm amach, sílim go raibh sé ar cheann des na foclóirí ba mhó díol riamh, nó ceann des na foilseacháin Ghaeilge ba mhó díol riamh, sílim roinnt blianta ó shin bhí milliún éigin cóipe díolta den bhfoclóir póca in imeacht na mblianta. So bhí, bhí an tuiscint seo ann go raibh a leithéid ar bun agus sílim go raibh Ollscoil Uladh, Séamus Mac Mathúna ag plé leis an bhfoclóir póca, an foclóir GEM mar a thugtaí air, leagan Gaeilge de fhoclóir Collins. Sílim go raibh Mianánach éigin ag plé leis sin am éigin leis ach ní déarfar a thuilleadh fé sin. Ach ar aon chuma, thosnaigh Bord Fhoras na Gaeilge ar ghrúpa oibre a chur le chéile agus d'aontaíodar, abair, i Meitheamh na bliana 2000, go gcuirfí grúpa oibre le chéile chun an cúram reachtúil seo tabhairt fé, conas a d'fhéadfaí tabhairt fé. So, ceapadh daoine ó réimsí éagsúla, abair, bhí scoláirí ann, bhí ar an ngrúpa oibre sin agus toghadh scoláirí, eagarthóirí, aistritheoirí, teangeolaithe, lucht gnó, lucht IT agus bhí sé fá chathaoirleacht an Dr Matt Hussey a bhí ina fhear mór fisice, bhí sé ina ollamh agus ina cheann roinne fisice le in bhuel DIT a bhí ann ag an am san i Sráid Chaoimhín. Ach thuig sé siúd, abair, bhí baint aige le conas mórthionscadail acadúla a chur i bhfeidhm mar bhí sé tar éis a bheith ag plé lena leithéid i saol na hollscolaíochta agus thuig sé gur saghas, gur ghá comhpháirtíocht idir an dream a bheadh, abair, ag foilsiú na bhfoclóirí agus mar sin de agus dul i bpáirt le grúpaí eile lasmuigh. So an rud is spéisiúla fén dtréimhse sin, bhí, is dóigh liom gur 4 mhí, b'fhéidir, a thóg an grúpa oibre sin le tuairimí a lorg ar an bpobal agus mar sin de agus cuireadh 80 aighneacht, sílim, tháinig 80 aighneacht i lár an tsamhraidh sin isteach ó dhaoine agus ceann de na pointí, b'fhéidir, ba mhó spéis agus ba mhó a bhí á lua ag daoine ins na haighneachtaí sin ná go raibh géarghá le leasú a dhéanamh ar an gCaighdeán Oifigiúil agus bhí sé, tháinig sé sin saghas, you know, aniar aduaidh orainn ar shlí agus foclóir, an dá, b'in é an dá rud, foclóir a dhéanfadh cúram den teanga chomhaimseartha agus gurb in an rud, an dá rud a bhí ag teastáil. Now ní raghaidh mé isteach i scéal an Chaighdeáin, tá stair eile ar fad ag baint leis an gcúram sin. Bíodh gur mhaith libh go ndéanfainn é sin, tá's agam, ach ar aon chuma, no, nílim chun, lá eile. Agus seomra a bheith dhá oiread níos mó chuige sin. Ach ar aon chuma, so, arís, i bhfianaise cuid des na ceisteanna a cuireadh inné agus an plé a deineadh, is cur chuige tuairisciúil, mar a déarfá, seachas ceann saintreorach a bhí ag teastáil ó dhaoine, sé sin, cur síos ar an dteanga insa bhfoclóir Béarla-Gaeilge, cur síos ar an dteanga mar atá sí á labhairt anois agus na focail atá beo agus atá in úsáid ag cainteoirí maithe agus mar sin de. So, seachas daoine ag gearán fé fhocail áirithe a bhí in úsáid sa Ghaeltacht nó sa chaint a bheith istigh sa bhfoclóir, gur gá an teanga mar atá sí á labhairt ins na réimsí éagsúla agus dar ndóigh chuimseodh an foclóir nua cúrsaí téarmaíochta leis chomh maith. So, pé scéal é, cuireadh an tuairisc ar fáil, moltaí in mí Mheán Fómhair 2000 agus b'in na príomh-mholtaí a bhain leis an ngrúpa oibre. Ní raghaidh mé isteach iontu ar fad, ach tá sé suimiúil gur foclóir Béarla-Gaeilge ardchaighdeáin deisce, b'in é an rud a bhí uathu nuair a bhí deascanna ag daoine an t-am sin. Táimid ag caint ar, you know, is mar a deirim, is seanchas atá ann go pointe. 50,000 focal móide. na habairtí samplacha sin. B'in an tuiscint tar éis bheith ag plé le daoine, abair, an cineál cur chuige a bheadh ann, agus go gcuirfí amach b'fhéidir ar ball é ar CD-ROM, sin an tuairim a bhí ag daoine fén slí a gcuirfí an foclóir i láthair, agus go gceapfaí bainisteoir tionscadail agus eagarthóir foclóra mar chuid d'fhoclóir, d'fhoireann foclóireachta agus, dar ndóigh, lucht an dream a bheadh cúraimí teicniúla orthu chomh maith mar thacaíocht leo san. Now tá sé tamall, ba dheas an moladh é sin ach bhí tamall ann ó ceapadh na daoine sin, abair, mar bhuanfhostaithe de chuid an Fhorais agus bhí fadhbanna áirithe ag baint leis sin a luafaidh mé ar ball. Ach bhí coistí stiúrtha luaite mar chuid de na moltaí chomh maith chun an rud a riar agus cúrsaí teangan a phlé agus an cineál moltaí a thiocfadh chun cinn. So, b'in é an rud, an 3.9, 3.9, 3.94 milliún euro ag an am, sin thart ar 2.8 sterling ag an am. B'in é an tuairim, bunaithe ar na meastacháin ar fad a fuair an grúpa oibre, a chosnódh a leithéid sin de thionscadal agus go gcosnódh sé 5 bliana an rud ar fad a chur i gcrích. So, b'in an tuairim a bhí againn ag an am ar aon chuma. So, is, ach arís, luadar gur tionscadal tosaigh a bheadh sa bhfoclóir Béarla-Gaeilge de straitéis agus d'fhorbairt na bhfoclóirí ag an bhForas. So, ní raibh aon, ní raibh aon fhadhb in aon chor leis na moltaí seo i measc bhord an Fhorais. Thuig na daoine gur saghas tionscadal agus gur, gur, gur rud é is dócha coincréiteach a d'fhéadfaí a chur ar an, ar an mbord mar thoradh ar, ar obair agus ar i measc na bhfeidhmeanna atá luaite leis an bhForas an gcéad lá. So bhí glacadh go hiomlán leis sin agus sílim gur deineadh cur i láthair leis leis an le Bord an Fhorais agus le Bord Fhoras na Gaeilge ag an am agus ansan b'éigean an rud a chur fé bhráid an na Comhairle Aireachta Thuaidh Theas a bhí ag maomhú déanamh faomhadh agus chaitheamh, bhí an córas maorlathach an-chasta ar fad, ach chaithfí, chaithfí faomhadh a dhéanamh ar chaiteachas de chuid na bhforas trasteorann. Pé scéal é. Níl 'fhios a'm conas mar atá ó thaobh chúrsaí ama ansin, a Mháire. Tá 5 nóiméad fanta. Ok. Tabharfaidh mé sciuird thapaidh tríd, mar sea. Ach bhí réabhlóid, an rud is suntasaí ná go raibh réabhlóid Mar a thuigeamarna ansan nuair a thosnaíomar an samhradh sin ag plé leis an cúram na foclóireachta, d'fhreastalaíomar ar chomhdháil Euralex, sin an áit a dtagann daoine le chéile gach, comhdháil gach dara bliain, a dtagann daoine le chéile agus a bhíonn ag plé na bhforbairtí agus an dul chun cinn is mó a bhaineann le cúrsaí foclóireachta. Ach bhí, thuigeamar ag an am san go raibh athrú bunúsach tagtha ar an bhfoclóireacht, go raibh réabhlóid na ríomhuirlisí agus na ríomheolaíochta agus na ríomhtheangeolaíochta ar fad tar éis athrú ó bhonn a chur ar an tslí a gcuirtear foclóirí ar chéile agus gur acmhainní iontacha iad chun scagadh a dhéanamh ar chorpais agus é sin ar fad. Agus i ndáiríre, Is oscailt súl dúinne a bhí ag freastal ar an gcomhdháil sin ab ea é sin a fháilt amach ag an am. So, ní raibh éinne, like, bhí, ag an am san, bhíos, nó leagadh de chúram orm, bhíos im eagarthóir sinsearach sa Ghúm ag an am agus leagadh de chúram orm mar bhainisteoir tionscadail an rud seo a chur chun tosaigh. So, Bhí easpa áirithe acmhainní foirne chun tionscadal chomh casta leis, mar thuigeamar go mbeadh an tionscadal b'fhéidir níos mó ná mar a cheapfadh, ná mar a cheap daoine roimhe seo a bheadh, agus go gcaithfí b'fhéidir tabhairt fé ina chéimeanna. So, chuamar i dteagmháil le Lexicography Masterclass díreach, dream a bhí tar éis triúr go bunúsach, Michael Rundell, Sue Atkins, go raibh cáil orthu cheana féin, abair, i ré mar fhoclóirithe dátheangacha, abair, Sue Atkins, bhí cáil bainte amach aici mar fhoclóirí, abair, ar na foclóirí móra Fraincise, Béarla agus mar sin de, Hachette agus a leithéid sin. Agus thugadar san, abair, treoir dúinn gur cheart tabhairt fé seo, céim na pleanála agus an deartha, gur cheart bonn ceart polasaithe agus mar sin de a leagan fén. fén bhfoclóir nua agus gurb ionann an bunús sin a bheith i gceart go bhféadfaí, agus na ceisteanna ar fad a bheith cíortha, go bhféadfaí tógaint air ar ball. So, b'in é an rud a socraíodh agus an. Lorgaíodh tairiscintí ar chéim 1 den tionscadal nua Foclóir Béarla-Gaeilge i bhfómhar na bliana 2002 agus sílim gur chuir 3 dhream isteach air. Ar aon chuma, bronnadh an conradh le haghaidh na céime sin ar Lexicography Masterclass i Márta 2003 agus chomh maith leis an tSiúr Adam Kilgarriff leis, Tá seisean, bhí seisean ar dhuine des na daoine ba mhó a bhí ag plé le cúrsaí ríomheolaíochta agus ríomhfhorbairt. Bhí, bhí, bhí gléasanna nua scagtha corpais agus mar sin de forbartha aige. So, bronnadh an conradh sin ins an bhliain sin. Now, bhí roinnt ceisteanna a lean é seo agus ní, ní hé sin, ní hé sin an rud, braithim uaim an leathanach sin ar tuairisc.ie, caithfidh mé a rá, an dream a dhéanfadh scagadh ar, you know, nuair a bhí an scéal amuigh go raibh na Sasanaigh tar éis seilbh, you know, gon an foclóir a scríobh ag, Ba phíosa iontach fógraíochta é dar ndóigh leis, dar ndóigh, but ar aon chuma, nuair a thuig daoine, abair, b'in iad na rudaí a socraíodh sa chonradh, na táirgí insoláthartha, bhíomar ag caint ar dtús ar na téarmaí nua seo ab éigean a chumadh, the deliverables, sílim a bhí acusan ar Bhéarla, but ar aon chuma, nuair a chíonn sibh, abair, Liosta na dtáirgí a bhí luaite ansan, léiríonn sé sin cé chomh casta, cé chomh cuimsitheach agus cé chomh bunúsach is a bhí an plé a bhí le déanamh chun bonn a chur fén bhfoclóir. Sé sin, bhí taithí acusan ar, ag Lexicography Masterclass, ar fhoclóirí a dhéanamh, foclóirí dátheangacha a dhéanamh ar fud an domhain agus Sin iad na rudaí a bhí aitheanta acusan le go bhféadfaí an córas céanna a chur i bhfeidhm don Ghaeilge agus go mbeadh foclóir a bheadh ar comhchaighdeán le foclóir ar bith eile ar fáil sa Ghaeilge, go gcaithfí na bunphrionsabail sin a shocrú ar dtús. Now, ní raibh aon súil acu fén bplé, abair, na cinn sin a bhfuil aibhsiú déanta agam orthu, ní raibh aon súil acu leis cé chomh casta is a bheadh an plé leis le cuid des na rudaí sin. Now, ní. Ní osclóidh mé na cáipéisí sin ach you know bhí Design Principles for the New Corpus of Ireland mar bhí sé chomh fada sin ó bhí daoine ag plé lena leithéid ó thaobh na Gaeilge de. Bhí gach éinne agus a thuairim féin á léiriú acu agus bhí scata mór, bhí, bhí, sílim, Bhí ag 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 na ag Lexicography Masterclass bhí Dónall Ó Baoill mar phríomh eagarthóir Gaeilge agus bhí Breandán Ó Cróinín mar eagarthóir Gaeilge agus bhí an bheirt acu san tar éis a bheith ag plé le cúrsaí foclóireachta agus teangeolaíochta le fada agus bhí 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 Breandán tar éis a bheith mar eagarthóir Gaeilge ar Fhoclóir Póca Oxford. So. Bhí, bhíodar san, bhí, bhí scata mór comhairleoirí teangan acu san. So dar ndóigh bhí daoine ag plé le cúrsaí canúna agus mar sin agus b'é an chéad uair a fuair daoine seans, an-chuid daoine a bhí ag plé le saol na teanga agus an rud a theastódh uathu a fheiscint i gcúrsaí foclóirí agus mar sin de agus bhí gach éinne ag cosaint cúrsaí canúna agus an deis a bheadh acu a gcanúint féin a chosaint agus gur deineadh faillí, dar le daoine áirithe, i gcanúintí áirithe sna foclóirí cheana. Ach ar shlí, de réir mar a bhíomar ag dul ar aghaidh, thuigeamar gur go raibh athrú béime ag teacht ar an bhfoclóir agus go leor de na fadhbanna sin, mar atá feicthe againn sa táirge atá curtha ar fáil ó thaobh na gcomhad fuaime de a bheith taifeadta sna canúintí éagsúla. Go leor de na ceisteanna a bhí ag daoine mar gheall ar cad a chuirfí i bhfoclóir clóite, bhíodar san glanta cosúil ag an athrú béime seo ar an bhfoclóir a bheadh bunaithe ar líne agus foclóir.ie agus b'in bunús na tuisceana, abair, gur gur ar líne a dh'fhoilseofaí an foclóir ar dtús. Agus sin mar a bhí ansin, bheadh an bunachar céanna, abair, laistigh agus go gcaithfí an go gcaithfí na buncheisteanna mar a bhí luaite ansan ins na ins na táirgí insoláthartha a ghlanadh ar dtús. Ach ansan is in 2013 a foilsíodh an leagan an leagan ar líne, foclóir.ie dar ndóigh, agus in 2020 an. An foclóir a chroch Pádraig ansin, an Concise English-Irish Dictionary, a bhfuil 1,800 leathanach ann. So, bhí daoine ag tabhairt Neid ar, ar na Béarlóirí, dar ndóigh, bhíodar ag tabhairt Neid ar an New English-Irish Dictionary ar dtús agus bhí moladh ann go dtabharfaí an Neidín ar an gceann sin a foilsíodh in 2020. Ar aon chuma, ní dóigh liom go bhfuil an t-am agam é seo a dh'oscailt ach b'fhéidir nár mhiste, you know, ceann des na rudaí a bhí á mholadh ag ag LexMC ná gurbh fhiú, b'fhéidir, an leagan amach ar na hiontrálacha, is de réir na ranna cainte go traidisiúnta, b'in mar a bhí iontráil foclóra á leagan amach, sé sin gur mbeadh na cialla ar fad, abair, a bhainfeadh leis an mbriathar ar dtús agus ansan an gnáth, an t-ainmfhocal nó an aidiacht nó pé rud a bheadh i gceist, gur de réir na gramadaí a leagfaí amach an ach an iontráil ach b'fhéidir go 'spáinfinn just mar shampla daoibh agus beidh deireadh déanta agam ansan a Mháirín. Bhí LexMC ag rá, bhuel tá dream óg anois ag teacht chun cinn agus iad beag beann ar chúrsaí gramadaí agus mar sin de agus go mb'fhéidir Alt Tab, ab ea? Agus tab arís. No, no. Cormac anois, tá sé... Leanfaidh mé orm ag caint ar aon chuma fad is a réiteoidh Cormac. An rud a bhí ann ná gur, gur, níl fhios agam an raibh sé oibrithe amach i gceart ag, tá sé múchta ar fad aige arís. Ach gur, gur de réir, De réir na réimsí brí, abair, a leagfaí amach an iontráil, abair, agus go mb'fhéidir gur mó a thaitneodh sé sin leis an dream óg nach raibh a d'iarraidh a bheith ag plé le cé acu briathar nó ainmfhocal nó aidiacht a bheadh i gceist ansin. Ach níor mhiste, b'fhéidir, an ceann san, yeah, má, nó ní hea, empty, mar tá sé níos, tá brú ama orainn anois ag an bpointe seo. So, an rud spéisiúil fé seo ná, seo, abair, díreach iontráil shamplach a chuireadar fénár mbráid, a bhí oibrithe amach de réir na réimsí céille seachas de réir na gramadaí, abair. So, féach empty ansin mar aidiacht agus ansan a place, so life, words, expression. So b'in an trí saghas mhór-roinnt ó thaobh na brí agus na céille den aidiacht empty. Ach féach ansin go bhfuil an, ar an gcéad iontráil atá luaite ansan, tá empties agus an ceann atá oibrithe amach acu de réir na ranna, an sampla de réir na ranna gramadaí, tá empties ag an mbun, so, agus an aidiacht agus an briathar sin an cur chuige traidisiúnta. Now, de réir mar a deineadh ar, é sin? Yes. Yeah. Sin mar atá sé ins an bhfoclóir a foilsíodh, abair, an foclóir an Neidín mar is fearr aithne air anois, agus is sé an cur chuige céanna mar a chíonn sibh, an cur chuige traidisiúnta ar shlí a bhí ann ach go bhfuil méadú tagtha ar líon na réimsí céille taobh istigh de sin. So, bhí go leor buncheisteanna mar sin a raibh, a bhí le le cineál le scagadh agus le hoibriú amach ag gach éinne ag an am agus chuir sé go leor, is dócha, cuid againn, bhí an oiread sin tuairimí ag teacht chugainn agus bhí orainn you know cáipéisí móra fada a fuaireamar mar mar cáipéisí polasaí agus plécháipéisí ó LexMC agus bhí you know freagra an Fhorais le le tabhairt orthu taobh istigh de de achar an-ghairid ama agus ní raibh ag éirí linn na spriocanna sin a bhaint amach so bhí, bhí, bhí an, an teannas sin ann ach ar deireadh thiar thall, cuireadh céim a haon i gcrích, sílim, agus nó thar n-ais ag an. Yeah, okay, so. Leithscéal. So, sin iad anois díreach mar, mar bhuille scoir, is dócha, na. Na constaicí a sáraíodh, agus tá's agam má theastaíonn ó dhaoine a thuilleadh ceist a chur orm mar tá mé ag brostú liom ansin. Ceann des na daoine a bhí páirteach le XMC le linn Chéim 1, nó ceann des na grúpaí Éireannacha dar ndóigh, ná Institiúid Teangeolaíochta Éireann agus bhí Eoin Mac Aogáin mar phríomh-theangeolaí istigh leo san mar chuid den gconradh a fuaireadar. Ach bhí deacrachtaí conartha mar sin dá réir ag baint leis an gcorpas a bhí curtha le chéile ag ag an institiúid ag an am. Agus i ndáiríre, chuir sé sin, is buille tubaisteach, sílim féin, don Ghaeilge a bhí ann, deireadh a chur le, an rialtas a bheith ag fógairt deireadh le Institiúid Teangeolaíochta Éireann in 2004. Agus i ndáiríre, an buntáiste a bhí bainte amach ag an ag an bhForas, ag an reachtaíocht a chuir bonn faoin bhfoclóireacht ar bhealach, cuireadh cuid de sin chun siúil ar fad le deireadh a chur le Institiúid Teangeolaíochta Éireann agus gan aon chomharba a bheith tagtha air go hoifigiúil ó shin. Ok. Ar aon chuma. Rud eile, dar ndóigh, an pholaitíocht. Bhí deireadh ar fad le, bhí, mar gheall ar na deacrachtaí ó thuaidh, ní fhéadfaí aon, aon fhoireann a fhostú ar bhonn buan mar gheall ar an gcomhthionól a bheith ar ceal idir 2002 agus 2007. Agus, dar ndóigh, nuair a sáraíodh na deacrachtaí sin ar fad le Comhaontú Chill Rímhinn, b'éigean, bhí, bhí cead againn ar deireadh thiar thall, Bainisteoir Tionscadail, Cathal Convery, atá anso áit éigin, a cheapadh in 2007 agus, dar ndóigh, an t-eagarthóir foclóireachta. So, na fadhbanna ar fad a bhí le sárú againn, bhíos an-shásta an cúram sin ar fad a fhágaint i mo dhiaidh agus an buiséad nua agus an sceideal nua a bhí le deimhniú agus le faomhadh ag na ranna maoinithe agus ag an gComhairle Aireachta Thuaidh Theas a fhágaint fén mbeirt chumasach nua sin fhostaithe sin agus, mar a deireann siad, the rest is history. Go raibh maith agaibh.